Kua hou nei te rongo mō Theia i te rāngai waiata, koia tētahi kaiwaiata uri nō Waikato Tainui. Nā, nō tēnei tau puta i a ia tētahi kōpae e rata nei ki te iwi whānui. Ā, hei tā te rīpoata a Whatitiri Te Wake, ko tāna whāinga i ai ana, he whakaputa waiata Kirihimete me te manako nui, ka waiatatia te ngari Kirihimete hou nei ki ngā marae me ngā whare karakia maha. He hīmene hou ko te Kaiwhakaora o te Ao te ingoa. Kua whanau mai a Ihu e. Kia wairua tau te iwi hei te wahanga o te Kirihimete. He hīmene tonu tēnei nō reira ko te ngako o te hīmene ko te te whānautanga o Ihu. He āhua pōuri Me kī, te rangi, erangi he waiata hei whakatau i te mauri, hei whakatau i te ngākau. Hei tā Thea, i titoa e ia te waiata nei i te korenga o ngā hīmene Kirihimete reo Māori, ā, i toko ake te whakaaro kia titoa he hīmene Māori motuhake. Taku whakaaro mō ngā waiata Māori mō te wā Kirihimete, he itiiti noa ngā mea i puta. Ehara i te mea he waiata kua titoa ki te reo Māori mō te iwi Māori, mō te wā Kirihimete. Nō reira, koirā te tino whāinga. E rua ngā kōpae puoro kua puta i a ia, hei tāna ahakoa kua tau ia i te rāngai pop kua hikina ia i te wero kia whakatairanga i te reo Māori ki ngā iarere o te motu me te ao. I ngētehi wā he tino taumaha te mahi waiata i te mea me tū ki mua i te aroaro me me waiata atu, ā, te nui o te wā he tino pai tērā ki ahau, erangi i ngētehi wā pērā he tino āwangawanga kei roto i a au, he he tino, ā, uaua. He uri ia nā Mite Kerei Kūkūtai, he kaitito rongonui nō roto mai o Waikato Tainui. Ā, e whakapono ana a Thea he mea tuku mai ōna pūkenga tito i tōna tūpuna whaea. Ko, ko taku kui, ā, he tino kaha a ia ki te tito i ngā waiata, pēnei i a Kiwiweka, nō reira, ā, nā taua āhuatanga ka puta mai te, te whakaaro ki te tito i tētehi Waiata ka ka tū hei kura mō ngā uri whakaheke. Hei te Taite o tēnei wiki whakarewatia o Kawatia te waiata nei, ā, ka rongona hoki i ngā waka rererangi o Araraurangi Aotearoa mō te roanga ake o te marama o Hakihea. Whatitiri te wake, te karere.